Na Centro Deportivo Simon Antonio, ex karatekanan di Aruba Karate Institute, riba peticion di Master Adolf Lichtenstein a habri e scol mas bieu di Aruba bek y por bisa cu e reapertura a bay bon ya cu por mira cu hopi mucha yega pa siña e deporte di arte marcial. Bon, despues di basta aña, ami cu Eric y mi persona, nos ta eigenlijk e dos black beltnan mas bieu di e scol eigenlijk. Anto door di Adolf semper a pidi nos pa nos habri e scol atrobe pasobra nos tabatin un par di aña ausente. Anto door cu nos tin mas tempo awor aki, anto e ora ei cu mi gran amigo akinan Eric nos a dicidi di cuminsa atrobe. Manera bo ta wak nos a cuminsa cinco di juli atrobe. Anto nos ta creciendo poco a poco, anto ya nos ta bezig cu e muchanan cu e cosnan basico manera ta wak, nos ta bezig cu un training di condition y agility training tambe y nos poco a poco nos ta pensa di bouw op atrobe. E reaccion ta bon toch? Si, e reaccion ta, nos ta hopi contento cu e reaccion, eigenlijk nos nos ta bezig, nos tin mas hende pa bin. I ya, anto e ora nos ta kuminsá forma e skol atrobe, anto pa nos por sigui riba e oude voet manera nos ta bisa. Ta sigui adult su skol. Sigur, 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 sigur si. Daniel, komo ti kere bo tambe ta kontentu ku bo ta bek akinan ta yudando mas muchanan den e deporte di karate, no? Si, ora mi yega fi Hulanda mi a kuminsá ku otro skolnan, nan a pidi mi, mi a bai train komo sinku skol aki na Aruba. Anto ya, bo mes sa e kota kribel ku bo mes tin ariba bo mes. Dus mi ta contento cu ami cu Len a palabra hunto cu Adolf Lichtenstein. Cu nos ta cuminsa bek e scol, anto nos a bin ki bandanan hunto cu Melissa Maduro, tambe ta un alumno di nos. Dus e tambe ta yudando nos hunto cu Roland Kemp, anto un otro bruine banda di nos, Willem, no? Vrolijk. Vrolijk. Si, no, no Willem Vrolijk. Willem Vrolijk tambe ta bin, pero e. Tambe ta un alumno bieu. Tambe ta un alumno bieu. Si, tambe ta biniendo. Ta spero lo wak e programa aki e lo haña smak pa bin tambe. Nos ta mira tòg ku tin interes den e muchanan pa siña e deporte aki, ku ta un deporte di hopi disiplina. Klaro, klaro, klaro. Nos nos ta basa nos mes riba hopi básiko, e komienso di di e echte karate. Anto bo mes manera kadochi por wak, nos ta traha hopi riba riba nan nan balance, nan koordinashon. I esei nos ta trata awor aki pa, esei ta masha importante no, e balans, e básiko, e tèknik. Karate no ta solamente un dia, un dia pa otro bo ta haña un faha anto bo ta bisa bo ta kla. No, nos ke prepara nos mucha manera manera debe ser. Manera semper nos a hasi na na la sal. Na Abraham de Veerschool semper Adolf a pres nos pa nos duna les asina, nos nos ke sigui mesun en e mesun rumbo asina aki. Y naturalmente naturalmente tambe e parti moderno no. Korekto, korekto. Y kuantu bia pa siman lo ta aki, Len? Eigenlijk nos ta tres bia pa siman, riba djamars, djaweps y djabièrnè. Y Brazil, Brazil ta cla pa Weganan Olimpico cu falta solamente 51 dia pa inicia. Informacion di e Banco Olimpico Aruba Bank.